Kok khai miya 16 January 12 hour ni bandh 5 AM to 5 PM tongmani je withdrawal khaijakha, o bono call up khaijakha. Omono twi kwbangma borok confuse, social media o chwng kwbangma nukha. Obono twi tini chwng clarify khainani bagwino tini o press meet chwng achukmani, tini o sanajorani press meet. Ang puila omo se ma sasinai kha, chini officially chini bono support khaiwi, oro tin charta organization borok support khaikha officially. Tipra Motha miya president bo support khaikha, tai YTF borok bo support khaikha, tai United Tripura Youth Association borok officially khaikha, tai Tripura Swrwngnai Buthu borok bo officially obono chajagwi chini bono borok support khaikha. Ang puila Kaipeng Student Association borok bo khaikha, Bru Swrwngnai Buthu borok bo khaikha, tei joto officially jara support khainai rokno ang belai belai kheno ani tinini o sari jora twi hambai yapharkha, hambai yapharo borokno. Kok hwnkha hwnkhe tini kwbangma borok rok social media o troll khaijagwi khaijakha, chini TSF ni against o kwbangma borok troll rok khaikha. So ang bono omono clarify khaina muchungo, chini bandh je 12 hour ni je bandh obo wngkha, norok jotono sio 13 January o je incident wngmani chini student rok jebabe torturing khaijakha, jebabe harassment khaijakha. Amoni yagulo ang bai chini Advocate Anthony Debbarma thangkha chwng, chwng face bo khaikha problem no. Problem face khaimani yagulo onek kisu ah jaga bo chwng kok wnglaikha. Chwng a din o case paisi thangkha mo phiyaba. Aro kaisa chwng borokni condition narwkha, je borok chwngno sakha administration o chini aroni traffic ni DSP rok bo phaikha Omol Chakraborty. Chwng aphuru condition narwkha je jodi o bunai rok traffic police nini Kishore Bonik soho phaiwi jodi press ni bwskango jodi apologize sani mankha khe chwng kintu adin compromise bo khaikha. Phiya borok mo gosiliya, chwng adino FIR bo chwng khai kai kha. Phiyaba chini demand obono sao chwng justice nango. Chini bandh ni reason wngkha we want justice. Obono twino je 16 tarikh o je 12 ghonta bandh obono twino obono kiting, ha, 17 January je bandh dakhomani chwng oboni reason. Hwnkhe omo hai kheno chini je miya chini representative thanai rok, including me, ang bo tongo, je chini 9:30 ni simi prai 1ta jora chini discussion cholikha, prai near about 3 ghonta 30 minute moto chini discussion cholikha. Amoni yagulo prosasoni hoite mono jono clarify khaio chini joto demand rok borok gosino nakha. Gosino nakha borok. Hwnkhe jeta sino chini borom gwnang chini advocate samani is true je ST SC je Atrocity Prevention Act 1989 je obo. This is the first time. Mo wngkha chini ah jaga onek argument bo wngkha. Argument wngmani yagulo borok bound khaiwi tini chini case register ma khaikha jeta bujaknai je chini Angel Reang bai Abhijit Debbarmani je FIR borok manakha. Obo wngkha chini kaisa achievement hwnwi, obo chini achievement ya, obo joto public rokni omo kaisa chwng achievement hwnwi mano. This is the first time je tini chini o act bothojakma. Hwnkhe ang omono sao tini public rokno kisa ang omono koina muchungo, we respect the public sentiment. Chwng public ni sentiment no respect khaio. Omoni bagwino tinini chini o bandh tini Rajya Sarkar kirijagwi borok chwngno ringnani badhyo ma wngkha. Hwnkhe o jagao kwbangma troll nugo, rang chakha, bwswk mankha, ma sanai kha kisa. Kwbangma o jaga nugwi tongo chwng, TSF bwswk rang mankha. Chini TSF ni mane bab murti nosto khainani bai kwbangma borok troll khai tongo. Ang tini muitu mano. TSF rok aswk din movement khai phai tongo omoni against o. Ano tini khoroksa borok phone khaio. Dara, ani bo aswk din khe ano phone khaiya. Tini bo phone khaio, norokni obo tamo wngkha hinwi swngo. Hwnkhe ang sakha chini demand rok sorkar gosikha, bui chini chwng bandh dakhomani means tamo, chwng justice nango, chwng chini demand tongo, jeta hing sakha chini borom gwnang Anthony sakha, Da Upen sakha. Chini demands tongo, o demands borok already fulfill khainani tini agreed wngkha. Hwnkhe o jagao chwng badhyo khaino chwng call up no chwng ma khaikha. Hwnkhe jodio borok khaiya hwnkha hwnkhe chwng bwskango further chini movement cholinai, tei chwng indefinite phano wng mano. Chwng bo sai kabukha. So ang public no mono sana muchungo, norok kuno bwkha bainani kwrwi, oro kuno rang chani kwrwi. TSF sob somoi no chini dophani bagwi samung khai phaio. Ar TSF kwbangma borok political dikni borok video tamni bono Facebook o troll khaikha, je kwbangma mekorok khaikha, borok tamsa TSF bo chini thangnai sorkar haino, IPFT haino amtwi rok kwbangma borok troll khaikha. Ang muito khaino muchungo amtwi borok rokno, TSF kaisa political party ya. TSF omono politically gain nawi kuno ekta sorkar gothon khaina amtwi kuno intention kwrwi. TSF ni intention, TSF ni demand nasikmung clear tongo je bini je nasikmung bocholi thanai, bono o jaga kuno politicalize tongnani kok kwrwi. TSF rok omono sao je demand je 16 no je banda khornani je demands obo tini administration gosina bagwi tini adino chwng kolok khainani chwng baddo ma wngkha. Omo bai ang sanai joto public rokno, norok kuno bul ta gosidi, chini andolon oron pai thangya. Jodio jodi kuno kisu wngkha hwnkhe, jodi chini demand gosiya wngkha hwnkhe, chwng further chwng je jagao chwng je time rikha, 4-5 din time rikha borokno, jodio borok fulfill khaiya hwnkhe chwng bwskango dino taibo andolon kotor phano wngwi mano. Abo norokno ang koinai, norok jotono ready, ready ma tongnai chwng. Aswk bai kuno bwkha bainani kok ya. Hambai. Norok swngwi mano, norok jodi confuse. Question tongkha khe swng mano. Tabuk bo je borokno traffic borokno apatot suspend khai tongo, bwswk rok bwswk din ni bagwi, bwswk ni bagwi. Borok actually borok tabuk bo inquiry wngnai. Borok suspend tongnai. Mane tamni borokni samungni, samungo borok tabuk ma khaiya, habao ma phaiya borok. Hwnkhe borokni inquiry cholinai, inquiry wngmani pore borokno tamo khainai abo decision najak. Kaisa saka chini advocate, borok ni advocate saka chini Dayanthini saka je bini bo kaisa procedure tongo. So procedure ni bisingtwi thangwi abo immediately action nanai, jono borok kok rikha norok justice mannai. Oboni. Jora rok sai jadi aswk din ni bisingo hapni rwnai amtwi hinwi. 5 days. Chwng to aro clear no sai rwkha. Chwng clear no sai rwkha miya o. Jeta chini demands rok aswkni bisingo fulfill nanglai hinwi. Ang pore khe chwng andolon wngnai sai rwkha aro no. Swngna khe swngmano. Thasing clear kheno chwng sakha norokno. 5 din chwng puila sakha, chwng 3 din jora do. Borok sakha na, kom se kom official process kisa lero chwngno 5 din swk jora rwdi. Chwng aro no salai paikha, kintu 5 din ni pore chwng justice maya wngkha khe chwng further chwng andolon thanai, chwng Tripura bandh wngnai. Ang amo no sakha clear khe. Salsa daknai, salnwi daknai chwng sai maya, indefinite phano wngwi mano. Abo se. Aboni bagwi no thai chwng tabuk bisingo carpet no sakha. Chwng jekunu kisa wngkha kheno norok baksa baksa troll khaio, suyo, ako bai. Nono ang sana muchungo. Ang buda bujak, keba chini takhuk Biswajit buda bujak, keba John da bujak, na Upendra da bujak. Sabo bujak ba? Ani takhuk bujago. Ani bai bujago. Aboni bagwi chwng thuya karwi, chaya karwi phano chwng thango. A dino bo ang haino court ni phai lerwi yakwi ang sarik wngjak. Samung khai phai. Phone mankha, swngjago, "Sir, chwng tamo khaino bo ahai wng tongkha." Koitani simi gothona khe? 2tani simi gothona. 7ta somoi phone mano. Biswajit no phone khaikha. Ayo, ahai, ahai. Abo chwng kok bai sahorwi sai chwlwi sukla. Chwng masa ma thanani sa. Thangkha, OC rok phataro. Ang sakha OC sabo. Chwng malainani. Hwnkhe OC phaikha bisingo. OC sa oro DSP traffic bo tongo. Buko ringni bono bo phaikha. Bo sapaikha, "Sir, compromise khai paima sa." Ang tabo agi bo sakha phuru. Jephuru norok media swngphuru. Jodino traffic police rok je bunai rok phaiwi media bwskango, camera bwskango khoma san phaikha hwnkha khe chwng ready tongo je compromise khainani. Kintu borok khoma sanwi manliya, borok sao na defense wngma. Bol aino swijak to defense khe nwng khoma san maya. Aboni bagwi Chwng aphuru bo chwng 11:30 jora aro tongkha. FIR rok akorok swijakya. Borok khe swiya khe se court o ri hokha phu. Chwng thangwi ya khe se horni 10:30 o chwng FIR swi rw chwrairokno. Norok tamo tar FIR swimaya kho hwn. Aboni yagulo hospital twlangwi X-ray, nini CT scan, nini joto medical test rok akorok khlai akorok bai se tubuwi oro salai pai se final khai se chwng kagoj potor medical report akorok collection khai tubui phai se chwng arono ongkhoro. Hwnkhe aboni yagulo bo chwng miya chwng pura sara Tripura bon tabuk saboni bagwi tabuk nani bagwi na Biswajit ni bagwi na Sur Tisa ni bagwi. Sabo chini takhuk, chini phayung, chini thwi bo bujakmani bagwi. Tini se bo bujago Angel ba Abhijit. Khwna XYZ, Ramsam Jadu munu bujai kunu guarantee to tong. Abono batha rwnani bagwi. Tai chini future ni chwrairok, chini future ni je phainai generation rok, obo hai khe khaijikhe wngnani bagwi se chwng o step no nao. Sudu Angel bai Abhijit borok justice mankhe no paiya. Bono justice mamani logi logi no borok alert wngwi ma thanai jeta bukung bara rokno tangnani hwnkha khe obo ahai chwng face ma khainai. Borok ma uansuknai. Ei abo se. Hwnkhe je jagao government bo to jotonini government. Bo bini daitto je bo citizen no protect khainani. Chwng road tax rw, ani lama twi thanani ani right tongo. A jaga jesa phano borok phaitu, ano lamani khita rohornani kiba lamani drag khai ano bunani abui. Chwng saimano protocol bo, Chief Minister ni tam protocol. Haiya je tini judi no Chief Minister thangwi tongkha, tini serious ambulance phai tongkha khe, Chief Minister thang hwnwi a ambulance twrwk twrwk khe thano. Even Chief Minister o ambulance bo lari ma honai. Abo se. Hwnkhe a jagao tini chwng je sanmani, je bini justice naimani, a jaga jokhon to bor gosi tongo hwnkha khe, abo tini chwng FIR khaijakya khlai rwkha. Tabuk je justice samani abo borok assurance khlai rwkha. Hwnkhe abo hwnkhe to chwng withdraw no ma khainai bwle. Chwng mane bon dakmani chini intention tamo je borok ma gosinai, borok ma khlainai, action ma nanai, abo se chini intention. It is not chwng tini bon dago rwkha, 12 ghonta paikha chwng kunu justice maya. Tamo wngnai aphuru? So, chwng bujina nangnai. Hwnkhe je tini troll khai tongnai, bo bo twi ahaino, bo bo twi ahaino, takhuk nwng le boro achugwi tongsa. Nwng khe tamo khai tongsa? Nwng phai khai phaina ba hwnkhe chwng achugwi tongo no, chwng tei kunu khai glak. Ari, chwng boro ma babu song chakiri khai, chwngno agino pas tala dalano tubi chwngno aro phai tubiya. Ma babu song kheto khaiwi, al baiwi, mai phalwi chwngno tini omsuk jorao tubu. Tobo phan chwng bwsarok a ma babuno thangwi nai manliya. Tamoni bagwi yang dophano choba khaina bagwi. Hwnkhe norok ahai kheno chwngbo buwa bupha tung tungkha achugwi mai chalai mano, awang chalai mano bwle. Hangrai jora hwnwi. Chwng tini o hangrai jora sudu se chwng ma babuni mwkhang nukya bwla chwng. Hwnkhe chwng saboni bagwi khai tongba chini dopha. Khoroksa ang siniya borok phano ani dopha bujakha hwnkhe bo ani nokni ani thwi ani dopha. Ei abo se chini a kha nangma bagwi se chwng tini ma ongkhor. Aboni bagwi se chini jeta sinimung. Hwnkhe chwng pori tongmani chini kunu lab kwrwi. Lekha pora poriwi se dophani bagwi uansukya. Dophani bagwi kunu mungsa khai maya. Dophani bagwi dedication rwi maya. Tam lab wngkha chwng lekha pora poriwi dophani kok sawi. Sofa saka achugwi TV naiwi remote twi simi chwng dopha dopha hinwi kok sawi buino troll khainani abo simi haida. Chwng le WhatsApp khaina troll, WhatsApp khai tamo tamo khobor rwkha, chwng abo se nainani jora kwrwi. Samung khai tongo dophani bagwi. Hwnkhe troll khaina se nini khai jora tong tongo. Hwnkhe nini khe dophano asol hamjaknai, na dophani bagwi asol samung khainai? Abo ma salai. Tamo khe criticize Chaya tongkhe norok criticize khaidi. No doubt. Haiphano chai tongmano sudu no criticize ta khaidi. Nangkhe critic khaidi. Abo khaibo cha chakha chaya. Bono bichar khainani norok. Tini Anthony tamo saka, bo sama ki right da right ya. Abo norok analyze khaidi. Blindly believe ta khaidi. Chwng saya je chwng je samung chwng jotono right hwnwi. Chwngbo bul wngmano, chwng borok munisu. Chwng je samano norok analyze khaidi, bono contextualize khaidi, aboni pore nokni sense norok answer mannai. Aboni bagwi ang sao je norok tiyar tongdi je obo ahai khe jodi no borok chwngno justice riya khe chwng khaijaknai. Chwng pal khai hainai, chwng teibo se birat kotor khe khainai. No ready da tong sir. Chwngno ready tongo hai se. Abo se kok. Ang aboni bagwi no jephuru kok sa ma sao. Jodi no khoroksa khoroknwi chwng ahai borokno bwtharwi dopha thangnai jat hwnkha khe tini phano se chwng thwi phunuk mano. Kintu ereng ereng thangwi kunu bo khai maya, aro tokta rak thwi thangwi dopha samung kunu khai mani tamo lab ba? Dophani bagwi sacrifice khaidi, jephuru nwng dophano chikonsa manwi phano sak sak khe twlang thang manai jat, abo hai khaidi. Hwnkhe tini chwng kwbangma nugo je TSF rok Madhabari o kokjak phuru FIR chwng yachak jakya. Chwng FIR launch khaikha, FIR yachak jakya. Tamoni bagwi chwng aphuru obo hai khe movement khainani joto kirijak tongya. Joto chwngno hap thangbaikha. A pas soi jon guli najakma bagwi se. Aboni bagwi chwng court o bo case khai maya. Tabuk khe to tini norokni joto phan bai, norokni joto yak chubama bai, tini chwng o bondno call khaimani yagulo, tini chini yago FIR copy tong. Iko, application rijak kha buphuru, 13 tarikh o. Omo soho borok tini chwngno ma rwkha. Koi din pore, othocho chwngno miya police rok sao, SP sao na, norok kaisa fresh khai norok application si. Chwng tamo bagwi fresh khai rwnai. Je a dino rwma khai tamo wngkha. Ei, aboni bagwi no norokno ma sao. Tabuk tei bubu ereng ereng somoi nosto khaiwi je khlainai rokno mane troll khai somoi nosto ta khai. Ang obono last kok sana muchung norok media through twi. Tamo sa, ang sana muchung. Mane chirikhok di dophani bagwi. Chirikhokno khok maliya hwnwi hwnkha khe swi di. Swi poito maliya hwnwi hwnkha khe logi rwdi. Logi poito ri maliya hwnkhe bono moral support khai di. Moral support poito khai maliya hwnkha khe siring siring khe phano chup khai tongo. Kunu kok ta sadi. Komse kom. Kintu otherwise norok je borok, borok ki tabuk borok chakri khaina muchungya? TSF ni general secretary wng borok chakri khaina muchungya? Kintu tini borok obo hai khe move khai tongkha khe bono sorkar chakri da rwno. Kintu borok a chakri khainano mane kiriyaui dophani bagwi samung khai. Hwnkhe tini chini borok tamo no transfer wngnai kirijago. Promotion maya wngnai kirijago. Chakri maya wngnai kirijago. Rega maya wngnai kirijago. Nok maya wngnai kirijago. Abono sai kok se saliya khe 12-13 lokho Tiprasa tongwi kok se saliya joto kirijaknai khe nini dophani bagwi sabo kok sasinai. Sabo kok sanai sala. Thik ase, norok tini John hamya wngkha, Biswajit hamya wngkha, Upendra hamya wngkha, Anthony amo hamya wngkha, omok hamya wngkha. Thik ase, chwng suk kha, chwng tongo. Thani norok khaidi. Khaile norok. Tabuk jora chini Tiprasa, chwng tamono intellectual hwno. Ang chwng khe kwchwk kwrwi kho chini Tiprasa. Jodi no chini Tiprasa hwnwi intellectual hwnwi borok tongkha khe, tini chini o Tiprasa rok obo hai khe tongla kho. Thala ha najagwi tongo, khorok bwswk abono twi saiman, khorok bwswk abono twi articulate khainani, khorok bwswk abono twi andolon khai. Chakri suspension thang tongo, chakrini benefit facility mayung tongo, promotion mayung tongo, sab bongsa thala buini borokno, wanjwi rokno kisisa benefit 1000 maya bai se bo abono writ petition khai case khai khi rw. Hwnkhe chini bo khe tamo wansukno, a 1000 maya ba ang tini ukil hire khaikha 50,000 ri ang case khai ang tamo lab tei tamo to 1000 maya khe maya hwnwi achugwi tongo. Borok khe tamo a rangni prosno ya. Ang je jaga manthai, khoroksa phano se manthai wngthu, ang ani a manthai nang tam naiya tongnai. Khoroksa jaga o lakh kaisa khe lakh kaisa thangthu, tobo ani right ni bagwi ang choba khainai. Hwnwi borok khai bwle, abo hwnwi borok mabo manta. Chini kwbangma tongo, ang thani kwbangma case phaijak tongo. Tabuk 50 bosor wngkha bini, wngkha boyos 5 bosor. Headmaster chakri khai tongo. Yakha 4-5 bosor beton maya. Tamni bagwi maya, yakha duty khai tongo. Case khainai bo khaiya. O, bo bo sao, toro khudi. O sir bo sao, toro khudi. Department thangkha bo sao, toro khudi. Hwma hwmano 4 bosor lai ta 5 bosor hamnai tongkha. Beton maya. Tamni bagwi maya bo. Deprive. A deprive no nwng justice mana hwnkha khe you have to fight. Nwng khorok ma tisanai. Nwng khorok tisama kwrwi, nini khorokno sam khnanai. Nini wanjwi rok bihik bwsai riksa nai mak rwui se waisa no jibri bazar chini khoksa tongo. Purno baso dito hobe, dito hobe, dito hobe hinwi. A nok kwrwi nwng ano masa man nwng sorkar. Ani borok khai nokni se rwkhlai rohojago. Jagani se rwkhlai rohojago. Ani baba ni mung khaijak ya khu. Ani bwsala bujakha, FIR yachakya, tamo khainai nwng? Hwnkhe nwng FIR khai, yachakya hwnkhe nwng case khainai nini bwswk tung? FIR se yachakjakya hwnkhe khai. Ei, aboni bagwino chwng sina nangnai, sai mana nangnai, limitation boro, bo bahai khe thana nang, bahai khe chwng pal baksa khe khai share khai, swnglai, suggestion nalai, bahai khe samung khaina nangnai. Ha? Eko yang nahadi. Chini takhuk Upendra Debbarma. Agini simi usud lam je khaima, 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 botak tam khai. Kun khaina bole. Onek somoi manik kaisa painani. Bwsa bwtwino porino school o wngko bahai khe porino se wansukma, wansukma se kok rwnglai paino. Hopung samung sal samung khai. Iko tini phungni simi mai chajakya. Miya 2:30 thang somoio. Thuka, bachakha, kuto thangkha, phaikha, iko direct oro tamo. Khanakha je kwbangma borok media o troll khai tongkha. Are khaino ta khai tongthu, bo khai, bo ano Salman Khan ahai wngkha, Shahrukh Khan ahai kha, wngma bebak ang Shahrukh Khan wng thaya, ang Salman Khan wng thaya. Ang Anthony le Anthony no tongnai, o John le John no tongnai, o Biswajit le Biswajit no tongnai. Bo chwla hamthai nwng kaham hwnma ba. Hwnkhe nwng hamya hwnma bai bo, bo kaham wngya. Nwng kaham hwnma bai bo, bo hamya wngya. Bo le bono tongnai abo se. Please, ang jotono request khaio, particularly younger generation, norok be sensitive, be present of mind. Abono se apply khaidi. Dophano hamjak kha hwnkha khe, nwng dophano bai khe hamya hwnma. Sala, dophano hamjak khe nwng kusu kutuknai, ei, haya ku. Nang khe chwngno o karo thapra phano rwthu. Bo ano hamjagwi se kutuk bwle. Hamjagwi se ano kaham khaidi hinwi se bo ano thapra rw bwle, ang abono accept khe nanai. Kintu je haino altu phaltu kok sanai, abono ano hamjakya. Dophano hamjakya bwle. Bole nasi nasi jago. Aswk ang share khaina muchungo, karon tabuk ang to saimaya troll khaimano, tabuk takhuk chini phai Biswajit ahai khe rok saui, age phone khai sa ba hinwi se ang kisa bwkha dukho nango. Please, wansuk baidi. Bui kwbangma media sinai sinai, switu bungno bo, karon bong tei kuno samung kwrwi. Nono bahai khe bai bai bai, nono nasil nani bai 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 bahai khe nono wal rwna amtwi simo. Age jemon chwrai phuru, chwrai chwrai, "Ei do bini khunju tangla," hwnwi khe nwng bini kok bai khunju tangwi bulalai tonglai ma hai. Amtwi no chwng tabuk, we are, tabuk bo century bo chwng, 21st century bo chwng. O 21st century o chwng broad mind wngna nango. Naharnani chini bubagra no. Bwswk broad mind. Raja twtwi joto mani insult khaijago, nini borok mani insult khaijago, nini borok mani dagarjago. Tobo phansa mukti khiklaiwi bo sao, "Phaidi jotono ang Tiprasa thansa." Aswk borok norok kha wngkho duya nokni mokol mukti kwlaiya. Haino norok je sana muchungo hwnwi sai tongo. Thani norok hamya hwnwi saui judi no norok rang burung burung mano, kiba norok kwpal chao, kiba norok 10 tala tangwi tongmano khe sadi. Chwng kunu wngjakya. Norok je sana muchungo sai. Ang kunu wngjakya. Ani bagwi no hamya jesa phano sai tongdi. Ang kunu phano wngjakya. Kaham phano sai tongdi, ang kunu wngjakya. Ang buphano bwsala, buphano bwsala tongnai, ang Anthony Debbarma, Anthony tongnai. Amswk je poriskar. Belai khe hambai.